Amaro khedibe, pozdravina me amalen, o Azizi tano akatar, o Gjuneri tari Belgija, tari Italija ma malo Disko. I osnova i tani so formiringjam o inicijativen odbor, sijam štar pandž džene, purane literatija, kulturna dejcija, soske osetinaja potreba kaj trebela te reaktivirinel pe o kulturno dživdipe ki Šutka. O amaro muabeti ka ovel koja i tani i osnova so dži akana sar i tani i sostojba, hem soj tane o rodiba, baši ko kola bukja trebela te obrnel pe vnimanie, ki te počminel pe, soske mora te vakera kaj nakhla but vreme bizo kulturna aktivnostija, sar promena na državno politički sistem, kova so sine jekh centralno dikhibe o kulturno živenje, kaj akana kerela pe o videa baši jekh decentralizacija na kulturata, phenena o gadže. Hem kaj amen našagjam but ko akala berša. Amen na sijam terne, amen isi amen amare berša, hem isi amen pala amende aktivnost, hem aktividades kola so kergjam len, dži ki negde ka 90-ta, 91-va godina. Palo adava, avela dži ko amaro zastoj, amaro džajbe, ajbe, hem soj najtragično, but hari džene, skoro nikoj na produžingja e kulturno dejstvencar ki Šutka, keraja muabeti. Dži kote centraliziringja pe i kultura ko javera thana, i Šutka našavela sine pi kulturna osnova. Našagja ple ustanova, našagja o put hralipe, našavdili književna mladina, o literaturna klubija, o teatrija kerena sine disavi aktivnost, no koja so sa sine ko disavo početok, prv uspeh, vtor uspeh, hem pale zatajnela pe e bukjaja. E, akana sekoj amendar ka kera amenge muabeti, koja i tani i osnova, hem so trebela te prezeminel pe, ki te reaktivirinel pe o kulturno dviženje, se osetinela pe kaj peljam ki jekh kulturna apatija, me vakerava, so značinela ko jekh bidžandipe i kultura. But terne čhave, kola so i tane zastranime ko but javera bukja, nego ki literatura, ko teatar, ko folklor, amen khelaja sarine, amen giljavaja sarine, amen sijam bijame muzikaja, ama nane adava, adava. Adava so sine, adava sar te mulo. E, akana ka dikha na koj način ka počmina te učestvina ki jekh oživuvanje na kulturno dejstvuvanje ki Šutka. E, akana i Šutka hanili taro sa o strane, hanlja pe korkori pes, živindor korkori peske, rodindor pi egzistencija. E, akana dali nekoj manglja te phanljol agjaar, te dejstvujni sar geto, kova so me vakerava le sine stalno angleder. E, akana adaja degetizacija, znači iklojbe avrijal taro geto, i tano kerdo muabeti so Ministerstvo za kultura, kerdo manušenca kola so vodinena i kultura ki Republika Makedonija. Trebela te iklol pe avrijal tari Šutka. No na samo avrijal tari Šutka, nego andre Šutka prvo. Se amen sine amen štar, pandž, šov generacije. Amen sare pišingjam baši adava generacisko prestapuvanje, kova so sine generacije na avtoira, na artistija, režiseira, baši folklor te na kera muabet. So lengere uspehja sine taj kova sa. No sa adava trebela te reaktivirinel pe akana, ki te zaživinel pe jekh nevo kulturen život, kova so nadinaja amen, soske avena progresivna promene ki Makedonija, hem kaj ka učestvina ko adava progresiven promene. Te adaleske jekh apel panda ko početok, sa o terne čhave zainteresirime za kulturno dejstvuvanje, a i osnova i amari so ka mora pale osnovne škole, taj i sredno škola te aktivirinela. Em adathar te produžina ko adariga te dikha i osnova. Romaniland združenie Javin, Utro makedonski, koja so sine amari cel angleder deve but berša te formirina le, akana reaktiviringjam le, kergjam le, registriringjam le, Em inšallah, taro septembar ka la than ki škola da, em ka počmina te kera muhabeti. O prva čekora već postavime, sar so vakergja o Aman Ramče, na mangava but te povtorinav, nego mangava te vakerav okola idealna buća so lezimi te la len akana. Od 1. septembri lezimi te phravgjon o škole. Sar o osnovna, sar o sredna, pa okola da so ko fakulteti amare Roma. Te šaj preku te kerel pes olencar jekh komunikacija, te šaj te keda, te ovel amen sorabotka olencar, te kera neve generacije. Sar so vakergja o Ramče, amen na sijam terne, amen sijam pure. Više našti te čharineja tele upre baši jekh asavki aktivnost. Ama amen šaj te da len but baro pomoć, soske isi amen but baro iskustvo. Amare delja so tale pišime, dži akana ačhile samo ko fioke, pana nane izdajme. Amen kere akcija, preku amende. Javera da te dobinen sar te vakera, jekh afiniteti, te šaj te dobinen jekh iskustvo, te dikhel pe sar pišingjem amen, so pišingjem, kaske pišingjem. Se odova tano but važno baši kultura. Soske kultura tani širok poim. Astarela sa o granke. Ati poezija, proza, drama, teatar, folklor. Akala buća pre 30 berš sine phravde, sar so vakergja o phral Ramče. Ama agjaar ini situacija ekonomsko, sekoj dikha po kraj te arakhel i izumiringja. Okola so ačhile akate. Sar so vakergja o Ramče, hari počmingje te keren buti. Ama izumiringje ola da, našavdile ola da. Pa akana, amen počesto koga avaja agjaar ko odmora, kerea lafi, muhabeti, ama šukir e Devleske, akava berš sijam poviše agjaar kedime, amala, bešlem pre disave dive, kergjem jekh akcija, lafi, muhabeti kergjem te šaj te aktivirino pes akaja o život e kulturakoro uzal amaro romano narodo. Me mislinava kaj šaj te iranel pes samo so jekhe bare vojlaja, koja ka ovel amen adaja vojla, koja so astardem akaja buti, em nane te mukala te ačhol ko akava than. Mislindar ko so o phral amaro, o Ramče, vakerda kotar o 1. septembar trebela te kera adala bare čekora. A najmerodavno ka ovel preku adala škole, amen adale čhaven soj tane ko škole, sar kotar osnovno obrazovanie, sar ko sredno, sar ki više škola, em ponadari ko fakultetija, amen trebela te da len potik amare bukjencar, amare pišibaja, te da len potik te aven. Verovatno isi but džene kola so pišinena, ali kotar save pričine, kotar sar dikhena o bukja, možda nane len korik te plasirinen pe bukja. Nane korik te sikaven kaj isi len adala pišime bukja. Ja ke jekh primer ka vakerav, isi ine ki škola jekh asavko konkurs, kote so učestvingja jekh mo unuko da, baš asavke poezijake koleske, ali adava i tano but tikno, jekh kratko kova so andre ine hem zatajinda. Ali akana so akava so formirinde, em so kere, me inum but ubedime kaj ka džal but angle. Em ka džal but angle. Samo preku te sikava len, ka kera razna seminarja, razna sredbe, konkursija, znači, sa adala bukja so veke ačhola amenge, angla amende. Amen dži kote inem sar dživde, em adaleja ka kalemina, ka spreminava terni generacija koja so ka prodolžina akala bukja. I koncentracija amari ka ovel taro akava klopi, znači, od septembri nagariga, te izdajna so poviše pišimo lafi romano. Tari purani generacija, hem nevi generacija. Odoleja so ka izmenina amari iskustva. O terne šaj te siklon amencar. Jekh taro sistem tari amari buti. Ka organizirinen pe simpoziumija, ka organizirinen pe konkursija. Sar valjani te pišinel pe poezija, sar valjani te pišinel pe proza, sar valjani te pišinel pe jekh drama, sar valjani te pišinel pe jekh istorisko dejstvie jekhe narodoskoro. Znači, ka oven amen stručna manuša pokanime ko akala simpozija. Ka oven amen stručna manuša ko akala konkursija, kola so ka sikavaja terne generacijen, soske čače, amaro pišimo lafi mulo. Amari generacija geli ko but javera nasoke. Amen nastojnaja, znači, nastojnaja preko akava klubi, preko akava amaro združenie, kova so tano profesionalno, znači, nane amatersko, Profesionalno ki registracija ko nivo sar profesionalno klubi. Znači, te kera profesionalno buti, bašo odoleske isi amen elani, bašo odoleske isi amen kadar, bašo odoleske isi amen iskustvo, bašo odoleske isi amen energija, hem bašo odoleske isi amen da podrška. Znači, podrška isi amen taro ministeri, podrška te isi amen taro gradonačalniko, podrška isi amen taro individualcija, kola so na nekoj način, baši kali politika ili parni politika, cidinge pe taro kulturno dejstvovanje e Šutkakoro hem uopšte Makedonijakoro. Naprotiv, amen ka da duho. Naprotiv, amen ka da dušo, duša hem okola generacijenge so cidinge pe taro odova kulturno aktiviteti lengoro, a hem plus ka da rat e neve generacijake te šaj zaedničko te menina amare iskustvija jekh maškar amende. Odova i tole but baro hadami ko amari buti, soske džanaja amari buti. Znači, amen nane te bavina amen teatarea, te ovel jasno amen. Nane te bavina amen folklorea, nane te bavina amen muzikaja, nego ka bavina amen lično samo odova so i talo najsilno, o pero hem o papiri. O pero hem o papiri ka ovel amaro oružje nacijakoro. O pero hem o papiri ka ovel amari renesansa ko Roma, ki nevi političko klima, ko nevo političko sistemi. Znači, akava i talo jekh apel e ternenge, te združinen pes amencar, neka oven povikime ko amare soopštenie so ka čhiva, ko amare apela so ka čhiva, neka aven, ma te oven ko dileme ili ma te daran ili ma te bezdinen pes. Naprotiv, isi amen amende talenti e Romen but. Amende isi amen prirodno talenti, bizo fakulteti, bizo univerziteti, a džanaja te pišina